Oswald on Tartumaa mees, kes oma elus läbi teinud kaks insulti. Esimene tabas teda maakodus olles. Tunnetan ärgates, et midagi on paupidi. Peeglis vaatan, nagu on viltu. Tahan ütelda, et oi, aga see kuultes ei tulnud sõnagi. Ja mina taipasin ära, et telefon on olemas, aga rääkida ei saa. 112 mul ei ole võimalik valida, sellepärast ma rääkida ei saa. Siis istusin autosse ja 20 kilometrit minul oli niimoodi, et mitte kiirustada ja korralikult sõita ja sõitsin koju. Kiirabi kutsus Oswaldile Tallinnast poeg. Oswaldi proua sai aru küll, et asi on pahasti. Soovitas Oswaldil kirjutadagi, kui rääkida ei saa, aga mees tundis, et ta ei oska. Lihtsalt sel hetkel ei oska. Poolteist kuud ma olin haiglas. Järel ravi või need asjad olid paika pantud ja peale seda siis oli kaks logopeeti minuga tegelisid. Ma hakkasin rääkima. Kõik muud funktsioonid eakal mehel töötasid, aga kadus kõne, mis tänaseni vajab lihvimist, kuid on väga hästi paranenud. Minul ei olnud võimalik oma nimega ütelda. Arstid küsivad ja kui taipad ära, siis nõugutad, aga kui niimoodi ma rääkisin. Taastusravi oli niimoodi, et kodus maal ja üks logopeet oli siis perearsti poolt määratud ja tegeles minu meelest kuu aega või kaks kuud võib-olla ma eksin. Aga tegeles sellega ta tahtis minu peaaju panna tööle. Ja töötamine oli niimoodi tänu temale või peale käimisele minu peaaju hakkas tööle ja õppime uuesti rääkimist. Teine insult tabas Oswaldit kodus, kus ta kokku vajus ja haiglasse toimetati. Paari või kolme nädala pärast kirjutati välja sellepärast, et ma olin juba füüsiliselt minu meelest terve ja kõhtu mul ei ole. Ma olen füüsilist tööd teinud alates Venemast ja Eestis laevaremondi tehases. Ma olin 6 aastat koostöö Filigrand koostöö Luksep. Tegus on Oswald tänaseni. Kui vaja, teeb vannitoas remonti, kui vaja, paigaldab uksi. Oswald ütleb, et ega haigusta elu täna eriti ei mõjuta, sest ta on pensionär. Pension on niimoodi, et pensionil ei ole oma kohustusi. Maal kasvatab asjalik pensionär kirsse, vaarikaid ja õunu. Üle 2000 enda poolt poogitud õunapuud kasvab 2 hektari peal. 81-aastane Oswald teeb palju kirjatööd. Ta on vabadusvõitleja, kaitseliitlane, pitka relvavend, soomepoiste, samuti Eesti ja Läti leegionäride sõber ning tegeleb tänagi pidevalt Tartu rahulepingu tutvustamise ja selle ajaloolise tähtsuse selgitamisega. Et püsida nii vitaalne, nagu Oswald ise on, on tal üks lihtne soovitus. Loodud, et see poolt on antud inimesele elu, tuleb elada selle nimel, et väärikalt elada.